Udan boot ne'ebé akontese segunda-feira semana ne'e durante kuaze oras 2 rezulta bee-sa'e ho hafo'er ambiente iha sidade Dili. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, iha área Bairru Pité, Rotunda Nicolau Lobato no Aeroportu Internasionál, udan-been nakonu iha estrada kuaze sentímetru 10. Kondisaun ne'e halo motorista sira halai ho kuidadu no situasaun tráfegu la la'o normál. Iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ne'e nakonu kuaze sentímetru 5, difikulta pasajeiru sira halo movimentu tun no sa'e ba aviaun. Komunidade sira ne'ebé hela besik mota Maloa, Manleuana no Comoro, ho vijilánsia maka'as tanba ta'uk ameasa husi bee-sa'e. Tuir predisaun meteorolojia, udan sei kontinua tun iha semana ne'e ho volume boot. Nune'e husu ba komunidade sira atu iha vijilánsia kuidadu an hodi salva vida. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.